Da chi'n ymuno â ni rwan ar gyfer rownd derfynol cystadleuaeth cwmni anrydeddus y glanwyr. Maen nhw wedi bod yn ddigon llwyddiannus i ddod trwodd o'r rownd gynderfynol, ac wrth gwrs mae hon yn gystadleuaeth arbennig. Mae cwmni anrydeddus y glanwyr yn noddi cystadlaethau i'r ifanc ar hyd a lled Prydain. Felly mae yna fechgyn y fan hyn ar un, mae Elise Rhys o Gymru, mae Billy Gray wedi dod o'r Alban trwy ennill yn y Royal Highland. Wedyn mae Thomas Hurd yn dod o Loegr ac wedi ennill yn y Great Yorkshire. Wedyn Sam Morpeth wedyn yn dod trwyadd o'r Royal Bath West. Ac wedyn y pen draw yna mae Dewi Jones ynta wedi dod trwyadd drwy gystadlu yma yng Nghymru yn y sioe Frenhinol y Llynedd. Ac felly dyna yr sefyllfa, ac wrth gwrs maen nhw'n cystadlu am un o gobrwyau mwyaf y dydd a dydy gwir. 350 o bunnoedd y fan hyn i'r buddigwyr. Ac mae Cymdeithas Anrydeddus y Glanwyr yn credu mewn buddsoddi mewn unrhyw beth i wneud gyda glân. Nhw sy'n gyfrifol am cerdded y defed dros Bontydd Llundain ym mis Medi, un o ddigwyddiadau mwyaf flwyddyn o ran amaethyddiaeth yn dod i'r ddinas, ac yn bwysig iawn o ran neges gwerth glân i'r cyhoedd wrth gwrs. Golwg felly ar y cneifir rwan, Elise Rhys ar 2, Billy Gray ar 3, Thomas Hurd ar 4, Sam Morpeth ar 5, Dewi Jones yn y pen draw na ar 6. Tro yma, wrth gwrs, maen nhw'n cystadlu trwy gneifio defed, ac mae yna 5 o ddefed llawn blaen yn y corlanau yna. Erbyn hyn, mae'r pedwerydd dafod allan gan Elise Rhys y bachgen lleol yn barod. Mae dad o yn tynnu lluniau yma yn y sioe yn un o'r ffotograffwydd, a dwi'n siŵr fydd o'n falch iawn o'i berfformiad o. Felly, Elise Rhys yn perfio'n arbennig o dda, ond ar hyn o bryd yn ei cael golwg ar stondin rhif 6 ar Dewi Jones allan am un arall. Dyma ni, Elise Rhys, y bachgen lleol yma, yn daclus dros ben ac yn gyflym hefyd i lawr dros yr ysgwydd y ddwytha yna ar gyfer y pedwerydd Dafod fan hyn. Mae o wedi cneifio Dafod mewn tua 100 eiliad gynnefach, a dydy o wedi arafu fawr ddim. Mae ar 4 munud a 20 eiliad ar hyn o bryd. Mae hon yn ffeinal arbennig o gyflym. Un arall genno fo yn y gorlan, felly 1, 2, 3 fydd wedi gorffen y fanna. Mae o'n dal yn bod yn chydig bach yn ofalus y fanna. Mae o wedi ail dorri yn fanna. Chi'n gweld mynd yn ôl i nôl chydig bach o flan. Fydd yna rhywbeth yn sefyll yn ei erbyn o ran y pwyntiau am wneud hynny, ond ar y cyfan mae o'n perfformio'n arbennig o dda. Wedyn i lawr yr hes, da ni gweld yr Albanwr fan hyn, mae'n ddrwg gen i y sais ar stondin rhif 4, Thomas Hurd, a Sam Morpeth yn tai bartner wrth ei ochr o yn herio'r Cymru a'r Albanwyr fan hyn. Mae'n naws ryngwladol iawn i'r cystadlu fan hyn heddiw, a braf iawn gweld hyn wrth gwrs. Cneifwyr ifanc ydy'r rhain, ond wir i chi, maen nhw'n cystadlu cystal ar rhai o'r cneifwyr da ni wedi weld yn yr adran ganolradd, ac yn gyflym ofnadwy chwarae teg iddyn nhw. Felly mae bob peth yn dibynnu rwan ar pa mor daclus maen nhw'n gallu bod. Ar 5 y fan hyn mae Sam Morpeth yn cael hwyl ar ni'n agor y gwddwn, a dydy hynny ddim yn hawdd ar 2. Wedyn da ni wastad yn dychwelyd yn ôl i Elise Rhys, achos dwi'n meddwl bod Elise Rhys yn mynd i fod yn un o'r cyflymau heddiw. Yn sicr mae Thomas Hurd chydig bach tu ôl o fo, ond y dal ar yr ochr gyntaf yna, ond ar hyn o bryd mae'n sylw ni gyd yn mynd o ran pwy fydd yn fuddugol yn yr herma i gwmni anrydeddus y Glanwyr ar Elise Rhys, tra bod ar 6 Dewi Jones y Cymro arall. Dewch yn un ôl rwan i Elise Rhys ar sylw i gyd arno fo. 1, 2, 3, mae o'n chwilio am y botwm coch na ar ddaw a fo. Dyna ni, Elise Rhys yn mynd â i. Gwych gan y bachgen lleol. Fydd o'n falch iawn o'i berfformiad heddiw.